One love. One love. Do for me, I do for you. Ekwe meti ya do. I see you guys. Thank you. Aye kan kaya follow up. I mean, yeah, I'm ya follow up. On top of your finger, just go there. Share the video. Let me see you. Arewi. Arewi tata. So na bon. So na bon. Wa se bobo. Wa di gbe. Akomo ri gbogbo yi. Ebe da egbe ba mi o. All right. Oh. Share this video, guys. Let's go there. Sabo. Sabo, man, oh, yeah, man, oh. Water. Bluetooth disconnected. Water for national peace to reign. Let us. I'm back to base. I'm back to my office. You get what I'm saying? I don do my Italian tour. God. I don get my information round. Just that this year go too raw, raw. No be joke. So na anything by thing we take this year saga. You understand? So, first of all, let me say a very big thanks to God Almighty and a big thanks to my family and to my lovely, beautiful wife. You understand? For believing in me and always standing by me. That's Omewa, the social media king. Who are top of national peace to reign. Now, this evening, you can share the video. Like I said that the music, so people come dey watch. Go ahead? Not the yellow. One more. Where my towel? Ish. Omo, anything for being there. Lagbaja, nothing for doing. The phone is calling now. Let the people come now. I don't think so. So you both should not see. Don't pick this call right now. You get my point now. So when I'm done, go for pick the call. Yeah. Oh boy. All right. Let's share the video. Sharp, sharp as e dey hot. Without wasting much of your time, guys, please share this video. Then I plug this phone. This evening, I'm going to give you info about the upcoming saga. Now you guys are going to witness. And that new week we didn't have it. We'll go on that one. Get ready. We'll burst another saga tomorrow. We'll burst another saga tomorrow. Very, very important. This saga, I first do one before. 2 years ago. I do this saga 2 years ago. Some people come beg. They come beg me. Say, "This person and my family, make I leave am." Say, "We relate one kind, one kind." The same person go meet my family for house, go beg. My family member come have to call me. Make I leave the person, make I forgive am. You understand? Now, most if I dey talk on this social media, una go think maybe I dey lie against all these people. I dey always dey get my proof. You understand? But as they beg me, say make I forgive am, make I leave am, e no go do am again. I born. I leave am. But the saga is coming back again. Tomorrow. It's coming back. This one is not fresh one. For the same person, no? This one not fresh one, no? From the same person. This time around, we dey post audio, dey come out. We dey play audio. We dey wear evidence. This saga involve the almighty Lord of Central, Lord of taking married women from their husband. No other person but the son of Arala Osula of Benin Kingdom, Jackie Sula. Make una dey put una ear for ground o. As we talk now, Jackie Sula dey hospital. You understand? E dey hospital. You getting my points? As we talk now, Jackie Sula, one of the eye, no dey use am dey see o. Jackie Sula, like it also. Second person, na Madam Mrs. Oloshosho Oluwelewele Princess Ameze, wey dey for Madrid, Spain, wey dey husband house, dey fuck Jackie Sula. The third person is Mr. Ibiza of Ibiza City in Spain. These are the three contestants. So kick off. The match will be kicking off tomorrow. So make una get ready. Make una sharp una ear. You get my point now. This Ameze, I don carry am come out. Many of una know when I bring Ameze come out that year. You understand? But this time around, you know say if we get every evidence, no matter say you relate to me, I go expose you. You get my point? Hey, Papa. I never want go for, let's wait till tomorrow. Tomorrow we go dey expose everything. Jando, as we dey speak, as we dey talk now, Ameze dey Nigeria. Ameze dey Nigeria. Still on still, Jackie Sula dey Nigeria. Still on the matter, Ibiza dey Nigeria. Wesley Asoro Hotel. Wesley Asoro. This saga, e go affect many people. This saga, e go affect many people. If una no take time, this saga go close many bar for Benin. You understand? We'll call on the Edo State government about Jackie Sula cultism, cult members. and the hotels owners like Asoro, how cultism patronize them, how they carry out their activities in all these hotels. I don't know if I advise the Edo State government Okpebholo wey come stop to dey destroy hotels where cultists for dey carry out their evil acts for Benin. No advice on not stopping Benin. E be like say if you really want stop cultism for that Benin, the evil activities of cultism, you want stop am, you go still continue that act. E go help well well. Because most of all these hotels owners, most of them are still cultists, they be. So they can never stop their member not to come to their hotel to practice their evil deed. You understand? Tomorrow we'll talk much about this issue. Very, very important. We'll diagnose this issue tomorrow. Very, very, very important. I will tell you the whole scenario. We'll start from Ameze, wey dey hustle every summer for Ibiza. We just dey go Ibiza, go dey hustle every summer. Most of married women wey dey for Spain, they know wetin I dey talk. How many of them dey comot every summer, they go dey hustle for Ibiza, for Spain? Tomorrow we go diagnose many things. Even when we dey saga Ameze during that summer 2 years ago, Ameze, where were you? Hey, God. I greet you. Me, go not kill that person. For say my family member wey go call me say, "See, Ameze, if you go not kill that person." Ìgbéyàgà ni pé mú. Ìgbéyàgà ìwé bò. Cultism ìyàwó ẹ̀ Nàìjíríà. Wọ́n pa 50 by 100 women. What a life. So, what, sha? Anna, then let's go straight to some of our men for abroad. Now, una calm down. This TikTok, una calm down. Some of our men, especially the Idare like me, all those our young guys wey pass Libya enter abroad, wey dey look for documents, wey dey go dey marry women without you never see the woman for face. They go marry woman for Naija. You never see the woman for face o. Na how you take dey play, my people. This TikTok wey una dey see, wey dey so. All these our guys, they go dey TikTok here. They go see all these frustrated women wey full TikTok with beauty camera. They go fall in love with them. They go dey chat. They go dey communicate for phone, for video call. Now the woman go dey condition you say make you go pay her bride price. This woman don born one, two, three, four, five, six. Some don even born two, three. Some don born four for different different papa o, for this Europe, different different father. They go get four children, four father, three children, three father. Now they come come TikTok, they keep their depression for TikTok. You now say, "Gamma, you understand? You go dey find woman wey you wan marry. You go go toast that kind woman." No mean say you just still go bug the woman, you leave am. The woman say before you go give you toto, before you go give you coins, make you chop. Before you go give you coins, you go first go pay bride price first. Many of our men wey no get sense, wey money dey motor. If you pass Libya enter abroad, you no get sense, you can never get sense again. You pass Libya, you enter abroad, you no get sense for this abroad, you can never wise again. You are a mugu. You forever be mugu forever. Now you go meet old woman wey be say don born three children for three fathers. You wey be daddy wey pass Libya enter abroad, come here come force hustle. Okay, now you wan settle down normal level. You understand? This same woman now, you never live with her. Make you observe her character. You never bug her. Make you see how the coin stay wide. If the coin tight o, if fresh still dey the coins. If road work don finish the coins, you never know. You go dey pay bride price for Nigeria. You go gbebila for Nigeria. You go dey gbemi like for woman wey you never see, wey you never like that one, but you never knack am, you never give am ta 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 ta. The doping system, you never activate am. You know what I mean? Doping system must be activated. You never activate the doping system. If the dope is still doping, if the dope can still continue doping, you never know. You go dey pay that price because e don show you breast. The breast fine. And you forget say this women, dem dey package breast and dem dey use one oil, breast oil. Dem dey use am take dey rub breast. If dem use breast oil rub breast for you, eh, Baba, Baba, your prick go stand. You go see that one. You go dey call your family for Nigeria say you wan do marriage, you wan do marriage, you wan do marriage, you wan do marriage. You love this woman. You go go do marriage for woman wey you never see for your face. Woman wey you never see for your two eyes. Oh, yeah, we go your woman Nigeria. Now when you go see the woman now, the woman go say no like you. When dem see me see wahala o. If I come see dey do saga, na dem say I don dey do saga. Woman come say no like the boy, say the boy no, e no swag reach. Hey. This social media, eh? Now many, many, this my ear go so burst one day where they hear kind strange, strange things. E go so burst one day. You know yourself, oh. No, know yourself. You understand? You go go marry woman wey you never see for face. How you dey think dey work? How you dey do am? Now you will be the madam. I don't understand some women. No. You born one, you born two, you born three, different father. Now you come see boy wey dey like you. The first thing wey go ever enter your head na to go pay bride price. You never see the boy one on one. Make you feel the boy. Make you feel his smell. If you go like in your odor, you dey talk of make you go marry you, make you go pay your, make you go see your parents, madam. You dey condition small boy, make you go see your parents because of coins. When you know as your coins be, na good thing. Now at the end of the day, you come see the guy now, you say you no like am. Say you no go fit marry am, you no go fit live with am. They go do your brother that kind of thing. You go comot from Italy. Some boys say, because me, I no go too blame this woman o. Na boy na go blame pass. So you go dey Italy, you go dey pay bride price for woman wey dey Germany head. No be juju be that. You dey Italy here, you dey pay bride price for woman wey dey Germany head. You never see the woman for face. Bros go Germany na make go see him wife wey he pay bride price for head. Make dem go lash, make dem go gbegbe gbegbe. You know understand? Make dem go carry one for zero. As bros reach where he dey now, no be wetin bros marry, no be see for real ground o. Hey Jesus. But me I drink water because many people don cold. Me I drink water. Okay. Easy boy say we no give am 20 million. He go see the talk. He go see the talk say some of una don cold. Oba carry wife for me, easy boy. Now you can imagine this guy go, he carry your money wey he saw with Italy, use am take go marry woman for Nigeria, go see the woman parents, buy cow. Oh God, wetin pass? Innocent cow, they slaughter innocent cow for traditional marriage. You no go hustle. The woman no go hustle. They slaughter innocent cow. At the end of the day, you go see the woman for Deutschland, madam. Fire don burst now. The woman say no fit. Say no fit marry the boy. Say he no like the boy. Say the boy too ugly. After many, many talk now, the woman say lie, lie yo. Make dem return bride price. Now, innocent cow, they don kill am. They don slaughter innocent cow for nothing. For nothing. Why damn it, why not? Why? Something dey happen for this Europe with this so. Is it fair? As a guy, before you go pay woman bride price, you never first see the woman face to face. You never first sit down and discuss. You no go look the eyeball to eyeball of that woman. If that woman get feeling for you, you think na for phone for dey get feeling for person. You think say na the feelings wey you dey get for phone, na you dey get for real ground. Baba, if anybody tell you say the feelings wey dem dey get for you for this phone, so then they get for you, gonna lie you. Na lie, big lie. Some people dey, if they talk to you for phone, you go dey twe twe twe. I dey test you. If some guys dey vibe with you for phone, you go dey twe twe twe. Your kpekus go dey rush water. You go just be like something dey totori you for your coins. That same person go dey with you for bed. E go dey romance you, you no go come. E go dey rub you. See, women, they know wetin I dey talk. That same person wey you and him dey communicate for phone, wey be say as e dey talk to you, as e dey give you vibes, that dey call you, "Baby, I love you. I'm just missing you. I can't wait to see your face." You dey twe twe twe. Your coins dey twe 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 twe. If that person see you for real ground, she go dey with you, go push shirt, put everything, go dey touch touch you. You go be like say na your body no go even dey carry am. So the orientation for phone, e fit trigger you, because sometimes if guy dey talk to you for phone, no be the guy matter you dey reason, you dey reason who dey knack you well. Till they use the guy voice, dey join who dey knack you well, dey twe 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 for your coins. You understand? Now, how can you imagine now, after marriage, make husband and wife dey see? Now the woman see the boy say, "Man, no be this kind of person in the fine." The boy now, he dope madam. The madam say he no satisfy. But now they see life, oh, I go let just reserve some kind slang, some kind words for security purpose. I don't want to expose everything. Now, Oga come greet him wife for house. As they enter bed now, they yon yon yon. As they yon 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 now, madam say, "Ah, this thing no sweet am." He say this thing no sweet am. Oga no na give am. You know, make am reach cloud 10, I mean, cloud 9, say dem dey reach. I don't know whether they go Jupiter for start to talk. The woman say no satisfy. Madam say, "Okay, oh, wetin go happen? He wan return bride price." Ah, bro say, "E never reach now. E never reach. Just give me time. Maybe na because I never still see you, that anxiety, you know. Give me time." Okay, oh. The next night again, they see enter bed. Iyangan, himyangan, hifyangan, hifyangan, hafinyan, hafinyan. Hee, hee, he said, "What? Ah, ah." Madam still dey complain say, "Ah, no, you don come, no, no, no." Say, "Don come." Oh boy. For good 1 week, as the man still be, na so he be. You no fit change am. Now, what to do? The woman say no fit just start this kind wahala at this early age of marriage. E better just dey, as him dey single. E better pass say go dey put water leaf for house as a man. Now the matter come my table. Say, "Oh, but see wetin dey play o for woman wey dey for Germany o." My people, who to blame? Na the woman I wan blame, abi na the man I wan blame? Wey go marry woman wey never see the woman face to face. Like matter matter. Now, the woman now say, ah, dem dey marry woman, dem dey marry virgin. So me, I say, man, you know, say normally, virgin different o, than single mothers of three children. You understand? Person wey wan marry you, you never first see am face to face. Una never first touch body, una never first get down first. You just dey command am say you must go pay your bride price. If you want na get anything to each other, you go pay your bride price. Now the boy say, now you say make you go pay your bride price. Now I say, when boy, who is zua? Where they went? You know, you still get sense. Woman say make you go pay her bride price, go pay my bride price. You really go pay bride price. E no be say two of una don see one on one. Una don chop apple wey this guy dey. You never chop her apple. You dey pay bride price for TikTok video wey you see. Video call, you dey pay bride price put. You understand? Now, the guy dey complain. The woman dey complain. The boy dey complain. What is not the complaint of the boy? He said the road wey for the bath, e too wide. He said e too wide. And the thing wey the guy get now, Na small thing. You understand? Now the guy dey complain say e too wide. The woman dey say the guy don't know how to do anything. E too small. I matter na, I matter give me one. My people, who na blame for this matter? Don't know for the matter now. I want make una climb up, make una tell me. Very serious issue. Who na blame for this matter? Because me, I don already give my blame. The woman, I say the woman, say the woman, you get your own fault o. The man, na you get big fault pass. Get your fault over gwe. No, e go see where you marry with you. Oh, my day feel where. No, you are mugo young in Nigeria. You are mugo. Mugo hina. Everything we dey any kin le gare. We dey kun ye hebu. You understand? Now, we ya woman ya love you where. We ma ka megbe, we ma ka live kugbe, we ma ka ha wo onu kin, ifuni ifuni wona dege gbe. Or wa ma undi abu yo hun, agere wa ya mu yo hun. I promise you I will marry you. Na gere ya mu yo hun. No ya mu yo hun. Na ye megbe ne. Or ya ku make love you dege we dere ma, u you ja efo. Ma go ma de mi. Ne we wa ti wa marry enye. Enye we si munye yo wa. As a man. That's why I do this video to all those men wey dey come TikTok, dey look for man, dey look for woman. You never see the woman for face, you dey pay bride price. E no good. Eh? Hello? So I say, where are you walking to? You know, e no good as a man. Make una dey learn. If na me wa mo ya ziri. Before you dey pay woman bride price for this abroad, first see the woman for face first. All this social media for thing don spoil many things, don dey confuse many people now. They no know wetin they dey do again. Many no come use am even take get sense. Many people no even know wetin be bride price. Wa wa mo go yo. Ma mi wa o. Ma make sense. Doesn't make sense. Domo. Let me see. I must greet you. Domo. What? Oh, Happy good week. I wish you the same. Egbo wa wo me te. Baba ito ge ma we. Ege ni ohu ni eme blame. Ohu ni de me blame ye. Ohu ni me blame. The blame the oh, a man ni blame wa gwe the boy. Ohu ni ma mi wa o. We buy a bride price. He you sir. And wa receipt okpa. Or receipt The guy, the guy. The boy, the woman now reject me. Salobua me. He ye. Online dating. If I be blame ohu na ye ye ohu na me fault. Okpia. Ete we we me. We we me. Hey, Jesus. No, no, when I turn the bride price. The woman we marry the man. What is the man buy your winyere? Oh, wakpa, we no wakpa, we no kwela dia. No kwela dia. The family dey try settle am o. See make the woman calm down. The woman no wan hear o. Ala ohu ni eti ko tiny, o tiny no tiny eti. Yeah, family come now. That one no, mo go your own now. Wa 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 na to ni go. O do ni go ge. Yen ti mo na wa. Different complaint. The guy ni, the guy na Almighty Dumese. He told eti Dumese na o ku ni abi kwe Almighty fi mi se fi no balo. Hey, Salobua. No be small thing. If you hear matter, if you hear story. E fault ekere no ohu ni me. E me o fault ekere no me. Me a ka wo ohu ni me. Ohu ni e we. Imo ni wa gbunu yo. E we egbin e ma de yo se. O ma we kwe no be down no ke amugo yo. Ona we no ka amugo yo no ke down. It's very bad now. Huh? What do you agree with woman? Yeah, it's very bad now. Now, go with the boy. In the boy satisfied. Okay, we ka kilo mi we the boy ke amugo you home. Also, when I took we lare we maybe. Na maybe. Now, the boy say each time he don buy ticket two times. The woman go say no, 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 no want, no want. If you come now, they must knock. If you come now, they must knock. If you really serious, they go pay bride price for your head. You understand? So the boy now insist wey the woman deceive am. Ipa imaya yi we a boy na imaya yo Libya lalawa, ezo lalawa ya e plane olare. Na Libya boga, na Libya boga. We plane olare. Ga Libya boga, o no leze ni ime nwa, be we bona. E de gbe me nwa de na. Na Libya boga. Libya boga we adu egbo ni. You wa boga mo, my brother, eh? Ah, emi va, emi va. What is not your problem? You know, problem, okay? Umebe. You understand? Emi va no ko na wa tag no pia na o we one, mo se ugly. Two, emi ye kere. Ah, na afo so ko ni se e kwe, e ti kwe. Emi va ni. No man no fit, no fit cope. One, mo se. Two, emi ye kere. Wo kan ya kwe yo, wo na ke na ya. If people the woman color my brother. I went over pause in the book. If people the woman color my brother. I thought I made that no okay. Ah, God. Bros, no be lie. Hey. Now, the woman wey, pa menwe, when the boy na you know, Omade presentable. I hate it. Yes, you get the beard equal. You understand? What that feeling him? Ah, but woman go a video call. Woman dey from up to down. We can no go you. You understand? We pa mo yo we are a video call, eh? In one mature. In one mature video call, eh? No. The thing the boy complain now, brother, well, I carry the woman with me. You understand? What can I with me? No man. Many hair turn here. Now, okunu bi ome hane. Definitely. He must get IB. What you expect no guy virgin? You understand? Now, what you expect no guy virgin? So what to do? I will tell you something. The woman will get bed no why oye pa why where? De ya. Yeah. Okay. Oh, when the boy no pokma. Oh, what's he? Bo. What's it? What's it? Gas, gas. Brother, eri mwe brother, yeah. Yeah, but as a gas you eh. Yi, awa ne kere. Awo tissue ya no no bed. Ay tissue ya kiyan se. We might go, we might go go la beg beg, you know what? In la honi guye you no re you get la you get. Only problem, only problem you solve, you know, the things dey happen abroad, no be joke. Yeah, yeah, yeah. But the truth, apart yes, suppose yes, you many boy I see. Yeah. You understand? All this TikTok woman, TikTok wife, girlfriend, TikTok girlfriend. Are TikTok ya gwale, matchmaking, sister making, brother making. Okpe ara gbon eti you go go go. You understand? Na wetin dey end am na be all this one. As a man, make una dey listen now. But na me wa gbon ya zere. You dey talk to woman. The woman dey always tell you say, "Go and pay my bride price. Go and pay my bride." She's always after bride price. Oga first go gbogan first. If you never chop okwe, no pay bride. No do introduction, no even see, no see papa, no see mama. If you never chop the woman okwe, no do, no even see mama, no see papa. As far as that this journey dey, okwe no rire we kuna ne. Woman na where dem go your home. Na me dey tell una so. Because wetin you marry rubbish you wa. Kadam uheni ne. Test before you marry. You don't know. Mana test uheni ne. No get uheni do you do you ve. If the coin still dey okay. You understand? Enu arewe bu ya mare okunu ma me face. Okunu ma gbeke yo he. We are pay bride price yo. It's very bad. Thank you very much, Sweet Mother Gist TV. It's very bad. Wetin the result na be all this one so? Our men, make una dey wise. Make una dey wise. Una no dey use the eye una take see bombi. I know say breast sweet o. You understand? And normally we dey like breast. See, as you dey like breast, so dey use your brain. Dey use your brain dey follow woman. Make you no dey go dey mumu yourself. Go dey marry yamayama woman for house. How can a man dey abroad, you go dey pay bride price for woman wey you never see for face? Imagine where you were. Eh? Are your family where you work? Family where you work? Go marry woman we face to face. Now, I give the woman wey malaki we. You want force yourself for the woman body? No. The woman say no like. You go leave the woman. You go yabu yabu na gbe. Why ask one turn bride price here now? Udemila. Awize. Awe canopy. Eya less of yare. Apart from the money, we are be problem. Ofo? You go do ya own my life we. Na ya we go you no matter no matter face okay. No matter what to na ya we go you. At the end of the day, why me go to I won't like. Well, only like. Who can force up one no matter where? It is very, very important. Make our men dey get sense o. Because all this kind of nonsense people that they do now. Because I don't understand now for this. But that's why the people like we no go to. Amen. Who are like we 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 solo we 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 be. We eru di wa anywhere. Or they go left in the passport. We are marry a ghost. We no my face to face. On the first place, marriage in here last year. We might cut dey together for a while. No one understand the way. On no like, on no hate as a man or a woman. That kind of thing never fit dey. Now you go further to go pay bride price. Eh? We no want to we go and pay my bride price. And this month you go and pay my bride price. This month you go and pay my bride price. Is it fair? My custody okpiani we no ya mu yo won. E no gba. E no gba. Our memo na change. I use God. See this video, I call it use the advice una now. I use the advice una make una change. If you rush enter marriage, you rush out. You understand? Ome, ome, ohu, ohu no. You see woman, Benin call am ohu. Ohu, na ohu. Ohu, ome, ma you talk. Ohu, ohu, ya no, na portion. Ohu, I say, gbe, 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 gbe. And then where you ohu? And then where you ohu ne gbe. And then do you ohu? And then where you ohu ne gbe. Ohu, ya me where you talk. Why say, gbe, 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 gbe. Wa, elephant grass no wa gia gia. Wa till you die, you no go fit ugbon fu. Ohu na fi ya ne gbo wa ne. Ohu mi ma you talk. Oni ohu. Yes, no. So uke fi ohu ne gbe kaka ba ugbo ri gere. Gere no ati gbe no. I know. In all ramification of life, aya gbon gbon ho. Uye kia gbon. Uye go gbon. Uye no gbon. Uye ni mo gbon. Ohu, ohu hin. Woman na portion. Wey you go clear, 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 na death. Na dey collect for person hand. You cannot be a man as you dey alive. You never see woman face to face. You go to pay bride price. Who does that? They swear for you as a man. You wan marry ancestors. Egenede. Even Egenede say, aye beta, aye photo omodo. Aye photo omodo. Egenede, aye jima, aye bo yash. Ni ana are wo gani. Aye di mani, aye di mani frustrate kuma ko de bo na. Iyan do amare guest Nigeria we. Iye gume gole yonke. A send the photo ge. E photo ya mare. Aye photo omodo. Na na, e photo na video call. E video call, e ya marriage now. Video call. Uwa de ko video call. Uya mu yo. Uma de pu e de take care as the care no. Uma da se kasu no. Uma da gboni sano. We are go yo wo wa. Ko ba mi face. We give me face na abada bidi. Face ya pri pri pri. Face ma clear. I when I do one ya, agbega you he, ude you was a D. We tie rescue, rescue. Italy, Italy no more agmo. Iya rescue we see. Ah, iya we do rescue we again. Oh God, what's your problem? Tell me what's your problem? Rescue, Iya would we, iya we rescue your tag now. Oh, hey, ya marry you are. As a man, you choose your kpekus before you go pay bride price. If na kpekus wey be your gbola size, you marry. Because me myself, I dey use myself as example. If e no be your gbola size, you leave am. Yes, see am here. No, e size e clear. E no dey your wa. It's simple. Ni ni ale ale gbi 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 gbi. Fie dia fie. Eme no hia gbo ase bu we. You still do nothing. Always nothing. Wa gbo we. Oh, ti newspaper. Me we uma ona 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 are bo me yori. E kete we era bo me yori. Oh God. Yeah, I mean, when like you will be like one. No, yeah, scream. Now you dey talk, man. You don't need to talk. Oh God. Stop it now. Let me see the argue. Oh, that joke matter. How can a man dey mock you? You go dey watch TikTok, TikTok live. When you are contributing, can't they? I shouldn't have done this whole thing. Eh? That's the person that you still go pay bride price for her head. One boy as a man. So men need to be very careful before you dey marry a woman. Know the kind of woman you dey marry. Woman wey you marry, wey have a problem. Do you know what? There are still some women, even though their body open, if they love that man, they will make sure to do everything. They will humble, do everything to make that man happy. Okay, just imagine someone you don marry now. Or we man like you. Eh? Ikwo ni ku golo do ni am na obi go ji am. Iya ma mi na mi go your own we iya man like you because wa o ma ka mi one on one. This one go come be one on one. Can you do one? Okoro de we you are 2 minutes man. E ka oru ya go yun. Wa yo wa yo wa yo wa yo we fie fie fie. You understand? Or that okay, when I must ma cute. Yet you present now. Due to any year. And the funniest part, you see all this people for TikTok. We are me and TikTok. Yeah, ye mose mose. Yeah, daddy when ah, ya gbe tattoo ye gbe. Ye bozo bozo bozo. We are talking, oh God, see breast oh. My brother, I'm a lawa. I'm a boy. Emu kuki we brother. Send you picture. No, me no ma. Any no ma. What is that? Picture. You were give me, you were send give me. We beg oyi romo romo. So far we are with the My brother. Kai. My brother. Since they suck for this job, now go help our men. That's why they advise the men. Now mostly the men, oh, make una dey look coins before now they go dey chop oh. Make una dey look well before you dey think of marriage. Okay, why I go your home? Make sure say you and that woman see one on one. Make sure say na una make gbese. You balor am. If na river wey you go fit balor, balor am, my brother. If you see say you no fit balor am, you can go and kill yourself by yourself. You no die for Mediterranean Sea. You wan go die for side to for abroad. Wetin be your problem? Una no get sense. Na how coins dey dey hug. Don dey hug all coins o. This kind coins wey shuku shuku dey o. Oh God. You understand? Who those kind family rejected, community abandoned, una go dey marry them. Yes, one agbe lo go you wa hun. Wa we okwe ma, okwe ma, okwe ma. Oh, yeah, oh, marry. I'm telling you, see, marriage na better for worse. You understand? Marriage na for peace, for happiness between two couple. As you marry me, you dey give me peace. me I go still give you peace. Because it's what you have you can give. Now, you go dey marry woman wey you know say this woman na shuku shuku. Some women dey wey dem no dey marry o. The highest you can bless them with, give them wutu wutu. Una go discharge. Everybody waka im own. Some women, their character, dem no go fit see man wey go put them for house o. Their character rotty. You can never correct them. At all. You can never correct them. They believe say they know it all. Especially some of them wey don tey for here. If you dey correct them, they go say, "When that, you will really come. What do you know?" They so much believe in themselves, say they know it all. They don see 99. They no dey fear 100. So you need to be very careful while dealing with such people. Follow people wey dey respect you. Follow woman wey dey honor you, wey dey respect you. With the little pure water wey you hold, she go cherish am. You go forever get joy. No be the one wey you go, no matter wetin you do, e no dey appreciate. Woman wey dey give you peace. You dey come from work, you enter house, you dey get peace for your house. There's peace in your house. No be say you dey come for work, you enter house, the whole house na noise. Wetin happen? Your wife don fight since. Wetin happen? Your wife don insult person. Wetin happen? Your wife don slap person. You go go there, dey down dey beg. Instead of wey you go calm your head with your work, na another beg you go dey beg every time. That one no be woman. That one na wolf. Wolf. E go give you problem. Make men dey get sense. If all men dey get this sense, all these women go dey get sense too. They go know say their character need to dey change am. Because see that self-contained living wey they live for years, e affect many of them. When I say self-contained living, person come abroad, e go the only one go dey apartment, e go dey one room, e go rent one room. Only one go dey live dey go like that. No papa, no mama, no sister, no brother, no auntie. Na only one just dey live her own life dey go. If day break, dey go road. If day dark, dey come house. Na so you dey do the own thing dey go every day. The thing don enter your brain, loneliness. Loneliness kill faster than HIV. For you to change the mentality of that person, e go take God's grace. Where you dey come, na ga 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 place, bongo. Wey be say if you dey like from here shout, "Hey, how far? Here, pala, go hear the guy, e go hear." Try am for abroad. Nobody go answer you. They go dey ask whether you dey craze. The next thing they go call police for you. Police dey ask you, "Ah, wetin dey sup? Wetin dey sup? Wetin dey happen?" You dey feel am? That's the system of this place. So if you wan marry blackie for here, first of all, see the person for face o. Make you know the kind brain wey e get. If na human being brain or na cow brain. Both man and woman. Some men get own one brain. Meh. They carry goat brain. Some women carry ram brain. Ram. They still carry goat brain. While some women carry human being brain, na some men still carry human being brain. So you as a man, before you dey go dey pay bride price, go check that woman well. If na human being brain e get. If you marry woman wey get human being brain, you are lucky. No matter how things go bad, she will be there for you. If you marry woman wey get goat brain, brother, you go regret o. You go fight tire. Beer parlour go be your second house. I dey test you. Beer parlour go be your favorite house. You understand? So as a man, dey look well before they think of marriage. You see all this social media marriage, TikTok marriage, when they do so, when they see person for TikTok, they don say, "I don fall in love." Oga, use brain o. Toast, if you see woman for TikTok, toast am. Una create time, una see. Una dey flow. Near am, sleep with am. Una sleep, feel her breathing. Know how she dey snore for night. It's very important. Know how she dey snore for night. As a man, it is very, very important. Things dey wey you need to study. You need to study about woman before thinking of taking any bold step of paying bride price. You need to really study woman well. You know, they don do finish you. You no get how you want to know woman finish, but at the time, get to know her a little bit. Wey go make you dey okay. Wey go satisfy you. You get my point now. It's very important as a man. The same thing also go to a woman. You as a woman, don't be a desperado in getting married. Ekene owe tota yi, eva de ba ira do ba. Don't be desperate. When your time reach, your story go give you results. Man, man, no come na right away, my mind, man. When your time reach, you see those people wey dey call you single mother, they'll come chop red rice for your marriage. Na so. You no go marry idiot. You go marry man. You will not marry a madman. This abroad dey so. Many women marry madman. Many women, their husband, when they call my husband, our daddy, Erima, Erima Rowa, Erima. Many of them na madman and they marry. They dey manage am. A lot of our women are not managing director of marriage. No get, no get, because don't brag with their friends. Marry your best friend. If you marry your best friend, you go enjoy marriage. You will be happy. E no mean say you no go quarrel, but you will be happy. You will rejoice. People are not go say your marriage. You understand? But the situation now of our young men, please. Now, I mean, I will come beg una, Mr. Kosaga. Una dey first dey see each other first before they marry. Because if you are bringing this idea out now, e go come. They want change the scenario now for our hand. Our dey be fool. You go my brother wey I pay. What plan carry me egbe? As it's, na so e still dey for the family o. You know, family of nowadays, na money, money, money they find. They don't care about my feelings. Ah, that day, what do we have? Family, we have, you know, Marowa for. Bring money come. Bring. They do for now. Because they don't care about you guys. Yeah. A family don't really care about you, who wants to know you better before giving their daughter's hands in marriage for you. That's the truth. Including your own family. Before you go say, "Wan go marry woman," your own family, when you ain't talk. But where me be? Secretary. You understand? It's very, very important. Many of the family don't do those things. They just collect money at the end of the day. You know, why you go out? Why you no more? Every no buy. What's your name? You need to climb. You need to climb. What's your name? What's your name? You need to climb. Oh, I bounce back. No, no. TikTok, they say they bring, they come up. If you bring, they come up. They say they up, they come down. Am I climbing now? Why am I climbing now? You understand? Now, so, for this, my wife, TikTok, never dey do am. Na my own, na me go by side, carry them come up. Okay, yeah. You understand now? Our men, make una stand as a man and take responsibility. Don't worry, okay, are you photo model? Una change your character. If you dey date woman, see the woman face to face. Let the woman feel you. Not just play talk for phone. Some people, they dey talk for phone. If they see you one on one, they no fit talk. I'm telling you. If you want know, na presenter, na you go for to know. Some people don't want to talk for phone. For real ground, you ain't go on. They no fit talk. They are so very shy. So before you dey pay, say make dem go pay, first of all, see the person, make una flow. At least try to understand that person. Try to know what is that person's agenda. What does she have for you? Why he want marry you? Why he saying he want marry you? Why choose you? Ask question. Oh God, oh God. Metima, me awo ito baba metima re presenter. Awo presenter. You know the presenter. Oh, presenter. I don't know how marathon. Awo presenter. Igwalo, igwalo. Igwalo. I'm a paro eh. Na igwalo mi wa leni presenter. Awo leni o. I mean level. Where the guy man? Yes, I will gamma. I had a gamma so. Igwa no. Ọmọ náà you be solo ọ̀nà. Eh? Where? You be solo ọ̀nà. Oh, be gbogbo, be gbogbo ye ti ato. Martin lowo gbe. Martin lowo gbe. Mo ma ọ̀gá ìwé mẹ́nẹ̀ na he agbe adu agba wa bai. Awo me gwa lo. Eh, so we marry presenter. Idele gwa lo baba, igwa lo presenter no ma no preach me no ma. Eh no we me. No preach me no ma. Ohun e follow as e back kan lele. O ma. Eh kere kere o de kere kere o eh no wa we me no ro. Gwa lo ato. Amagbu emi jana. E presenter wa kin. Eh, ahun dai lele we. Aho, na ma kene kede, eke ma kede re. Aho, eh, wa so ni. Aga gbume unda we o ma se, ahun da gbe, agbe me unde presenter. Unde presenter. Aho, awa gbe unda we like eh. But why I rebel, why hungry, why that we see saga continue. Well, money, they dey bidding for that side. You don't everything, you don't everything, you don't everything. Oh, God. Baba is you for real. When we a presenter work, eh, it's saga, eh, man, no marry. Yes. Yeah, man. Yeah, even yourself no marry, eh, ma, especially any man who. Man, you no good for them. They don't know. Yeah, man. It's just equivalent as war. You understand? Yes. Yes. It's equivalent as war. Now, man, they go for war, not be woman. You understand? But it's so unfortunate way now. Nowadays, now woman go say, ah, what man can do, I can do better. It dey affect many, oh, they no go tell you. They no go talk, huh? Yes, no. They dey affect you. You understand? It's what many of I give them girlfriend like that. I give them boyfriend like that. I do, but it's not. Even the thing they will reduce now, like as before. And before they just see you with person stand, they talk, they all carry picture come out. Yes, wow. Guy. You understand? Now, only the fool wey dey inside and they still dey misbehave like that. Don't get sense, don't get sense now. I mean, be a kind of run, man, but the running a larger one, the picture like that, where you see you with this person, now your girlfriend or now your friend, this one. You understand? And the funniest part, these women no go know say this thing go affect them. Here is one date up there, ne? I swan bully and Latian. If I do, I will be obsessed. Okay, no soon that way now. Eh, Becky Yamu, whether the Becky that would. You understand? Understand that way. Okay, now. Yes, maybe you Becky, you got the first person to come work with Melodian. Becky got the first person to work with Melodian. Na kana, me mara ebe gani o. Wa mo Melodian. Becky got the first person to move work with Melodian. You got the first person to move work with Melodian. Okay. Ya se gbe o vi me Becky mo Melodian. You understand? Ege ni me ya smoke me na. Ọdọ na ya introduction yan hun. Ọ di na left wa. Ọ na left ya. O gbe abe ni ri mu na na. Oye mi oye mo laja ni a. O boy ni ori show. Unu pe Becky ye mu ni saga fufa. Because whatever you sow, you will reap. You will die one. Ni ewe gba na season. Wa watch. Maybe do get now. They take it, they crazy, no like as before. Ni ewe gba ro na me ya mo laja ne. Baba ya o baba. Me have a drag on the drag, drag, drag in like that. You don't get that again, you know. Edwin, baba, Edwin, Edwin. You want see I. Say, say, Again, you know, again, you know, when you ask me, you know, again. Dele we, dele we at all. Oh, leave them. Yeah, It is a guy, it is a guy D. But why, that's why we free, yeah. Why we free, yeah. They life, you know. If you no wan call your life now, or rip. Oro, oro, wa ro, Oku wa ro, only way you do, we don't need bleach, it's only bleach. You go, you don't need one, we no, e kiri ya dele. I mean, you get to hear you. Yeah. I'm your follower now. I don't know how you want. Ofa igba we te wa mose o. Igba we te wa mose. E ka to si. Ono mo ko secondary school, what secondary school? Ono si mo ni, ono ti si mo no bie. Social media na me we presenter wo si mo no bie, mo no bie, mo bie. Ge ya obi okun. E saga ya ku. Saga go dig your truth come out. The way. That secret wey you dey hide, saga go dig am come out. Now let you me go with people no dey do am, any go with saga. People go get confirmation code. Yeah, the confirmation code, yeah, viola, yeah, gbo, gbo, gbo. Your formation. Yeah, your go. Yeah, yeah. But so we are teaming. Yeah, yeah, viola, we viola, yeah, na, bole, yeah, la, yeah. Na, bele, yeah, yeah, matter na, we are teaming, so information na, boy. Me no remember, one we me, we are teaming, so la, yeah. Kai, we are, yeah, matter na. Na the word we do, we decide the word, bro. See this video wey you do so. Four people fit dey watch for this video wey dey so. Who are ready for watch? But I only want to watch the video now. Babo, here comment, here wa, here click, you where, here click, here comment, here wa, here wa watch. Yes. You understand? Well, if you never do, I do actually, that's what you told that day. See, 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 see. I do have information where. I know, I know, I must wait for come. I do, I think, no be lie. Yes, no, that's what it be now. Lie. You understand? Yeah. Oh, yeah, second me, how about when? When you get a so code, when you get a so code, very lagba. Then now, okay. Alpha. I know, but let me hear for the office man. Egbe ave egbe ja sula. Pe the man say ya polati. You understand? Never know about me. We call it the rightful source. Not Nini Sunda. Not here. Honest man, go on. Tell no lie now. You get me? We bros record them if you want record them. Na confirm. One clear. Shop log you wanna. Akwa mi ando pe la di, ando da, ando dom yo. Yama yama. Ikpe so. Nya yo bi ya si. Because of ego ni ko ri re. But no fiyan ye ego ko gbe. Omu, o ma ro ko da. Yes. To watch many women, many men wey man, woman dey use, woman dey control, woman dey deal with them. Na that woman dey pay their bills. Okoni obi yan obi yan. Iyan areva gbe yo ni agun. Oni ga fa ni o ga lo yan ni to. Oni o be we na kani. We we bo. Hey. Ni ari ko ni silupo yan gbe. Silagbada yan gbe, my daddy. Daddy. Yan, yan di, yan, igo ni yan spray ko do yan bo. Kai. Wa gbon we ye ni asopia. We bo ke na gwali go se na hina. Na God go help me for men for real? Yeah. Ni me ni bo ma gba because of ego, ego we bo. Wa believe you go. Ni bo ari go se. But also your life, also your money. Una ari go no ku. Gbeda ari go no ku. Kono ga 5 naira gbe we. Who could respect you well? Dey sincere with that woman. Who can me? There is no way that woman no go respect you. Yes, you know the girl as the big pass. No block on my You understand? So, no, okay, could be a hustle. Agba oku. Agba oku. There's no way somebody can bless you. You understand? Because oku we favor no le lia here. So nobody le lia. But when man shall leave the father and mother and cleave with the wife. Man will cleave with your mama. Will leave your father, leave your mother, you cleave with your wife. You become one. And the favor of God will be added unto it. So whoever you want to, if you ask from God Almighty, somebody who don't know how to, somebody who don't know how to, who don't know how to, who don't know how to, Then when you are taking care of that woman, the blessing of God through holding all our life. Let's go down. I go for now. Bia ni mani bu we bo baba. Oko ko kiyan. O wa ni ayo ko pay asset ni ya. O ko pay light bill, o ko pay gas bill. In advance ebu ebu. Ya gbo we na brother we joke. O. Ya ka mo we ma kere bodo. We ma kere bodo. Yo je na, but which is bad. And ke ma kede wa no pe agba ko. But Italy now, ah no, Italy now, forget. Ya ye born wa kere. You cannot make money in France, and I make money in France. No, for real. Egede de pẹ̀lú Italy bewe ya ka hun. Mo to mo na ti yan. So Italy. Pẹ̀lú Italy na wa pẹ̀lú Italy pẹ̀lú Spain ya ka mo wu naria. Ya ka ikuma ya kitakwe. You understand? Italy, Spain. Ya na ya to wa ya gbe pure. O ki ya mo kwali ku. Ya gbe abia. Abi old school ni kin. Ma no da wa re na. Oh, I'm talking about old school. Old tele tele. Okay. Those days, we say our men that time. Oh, we have like 10 girlfriend. Yes. Always Spain, always Swiss. Oh no, no, no. You go dey drive car. The car bad that. Half the motor wey dey in your ball. No, the motor a month now, now there next month. Wow. Any latest come on, a black mafia would now. You understand? A black man. Yeah, eche o. Any thing at the bay, at the document, thing at the. Igo raw. Gbin tattoo ye gbogbo aye tattoo ye gbin. Aye ki astijin. Gbe ma gbe ma na beat you. Awa de ko no wa ven ko no me bu. No ven. Awa mu awa de mu. Gbe ano igo o to kwa. Gbe ma nyu pa o me three bedroom. Three bedroom ni e. O ko ni wina. Iku ga pay yo, iku ga o pay yo wa ni. Iku ga pay yo. Ege na ni ma ni ko na se yo, iku na gbogbo ma hona. Iku yin yo pe ege ni. Mana duari, mana duari yo ya ina ege na, mana duari yo ya. Daddy ati pe ege, wa gburu yo ni ko ni bo fa ni ege ni. Wa gburu yo. Ege ni ko na o pe na o ku. Gbe ma. Ya, wa misbehave do so. Oh, my baby, no. Wa misbehave. Uzo de. Terrible. Terrible. I'm telling you. Yeah, again, I say na, see, now, if you meet any old school now, he go tell you say na we spoil that abroad. I swear, if you meet any old school now, oh, na do wa dia obu na wa. Eke man na ro obu gare ni. Eke ni obu gare ni. They enjoy that now. Yeah, man, which one go work? This one come from work, road work, he drop you 2 inch. This one come, he drop you 2 inch. This one come, drop you 2 inch. Ni go go, ni go go lo. Ya gunya mami go ya re, ya gunya mami go. Ije ya mu moto lazima. Moto ye wo. Ya mu again ya if me ya bo me convertible. Ame Jaguar here. Mana fiti, mana ti ring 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 bioko. Bioko watch us. No be lie. Na yeah. Okay, that time when you see so women dey fight themselves for man. Yes. Yeah, we know you. Ah, we are hearing me you when you go my business, no go hear boss we. E go there we. Egile na ha yo, awo ma nya, yegeni. Ah, e good na hear you we, e bi no e bi. E good na ha we, I gbe we ho. We ko ya hin ni good. E hin ni good, we do, we do, we talk we. I mean, man. Me ni we gbe. Oh. We ya get na we ko ni ga do e na ya re a casa de campo. Yeah. Abi ye Filo piano ama piano. Eni odo eki ni kiri adona. E Filo. Lo abeg no re Caritas. Eri la fi ya frustrate we obo. They waste money for men. Go see am. Caritas ye with passport. Hi God. Na the truth now. Then I go dey come TikTok, go dey make money, go dey beg Babiala for TikTok. Wa na ya no we. Ya waste go ni gbia. Ya gbina yi gbia. We asike ya. E maki vi ya gbina ya yogo gbina ukpo. Ah, na my man you dey date, na my man you dey date. Ege ni black man make boy we bo. Black no plenty, our boys no plenty, boys no plenty. For John, if you get boy from that time, you go dey happy now. Our women dey dey abroad, they no dey see black. Wey dey bug them. Na so e bo. So when I see having black boyfriend, oh God, we hear pump e go dey neck ba. Next way, next way. If guy man dey go party for this Europe that time, you collect for Mary hand, you collect for Rita hand, you collect for Jennifer hand. Iye mu dollar ye we, e dollar do von se wa. Iye agbeli go bi ko. Now, when we this time around, we be say no level. Who wan help you now? Now, we dey this Italy so. Ah, now Italy be Italy. Now we see men dey work, dey marry woman, dey put for house. Well, well. Italy na, ayi wa, yo, yo, wa, yo, yo, e dey agbe wa, pa wa re gbina. O kan wa ya ro wa fi mo school. Or wa le ba hewe, wa hewe. U do do, do ya gba o ke. Na me be the rain na for Italy now. Come like now, man don wake up, want to take responsibility. But those days, na woman dey farm. And the mentality ni, or you need be. Yes. Do you know say some men dey this abroad? They don't know how much be child benefit. They don't know where their money dey enter. If government dey pay their pikin, e don't concern them. Their own na just so month reach. Oh, can I take this one, do shop for house? E don finish. But our men dey, especially for Dutchland, Germany. Well, well. They go dey front their wife, dey drive child benefits. Well, well. Yeah, go see you go more. As a man. Man, yeah. No be like say many of those men, they are no more alive. Aga, I want to do anything, yeah. Yeah. Yeah, Italy, say, Masha. Yeah, Italy, say Italy, huh? Yeah, go see child benefit. Oh, I be like, planning more. Oh, I be like, twa, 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 twa. You dey born anyhow. Because government dey pay you big, big money. Now, the latest now be say our men now dey use children now. They use children now, the money making machine. They extract money for government. Abelebun, you go in your eye. Who send Me one na, me one na, yeah, we Germany na, yeah, wise na, yeah, we, yeah, no, many, yeah, money, yeah, man, yeah, we Germany, wa, yeah. Yes, no. No, it is good wey our men dey take responsibility. You be a man. You get, if you be man, you dey talk. You go dey wetin you dey talk. You dey spend money for your woman, for your children. You get voice. Ẹ wú rí ẹ ní mo rí ẹ lóko. Oko do lé ọtán nù ẹ. You go ti gẹ ẹ. We are no go, we are sese sese. Oh, we are doing pàtàkì. Oh, we are doing kirikiri. Tradition man. Tradition man. I'm a tradition, I'm a tradition man. I'm a tradition man. You get child benefits, yeah, right. Oh God, tradition man. Yeah, you like it, tradition. Wise up. Now New Year we see enter, so una wise up. Una dey help una wife. You understand? Una dey help una wife. Why you say Agbeyere wa? Yeah, yeah. Forget say we dey saga women o. Our women dey try o. Get some our women wey God go bless, they dey try, eh? Maizi. Maizi, Maizi. Yeah, we also look say we bo. Maizi, yeah. Maizi. Sometimes I wait here, yeah. I wait here, but when you do, when you ma. It is when I misbehave. But silence, they dey try. The good women for Yeah, yeah, the corner. Owe sunu da pe ama we. Owe sunu da pe a. Stress ya bugbe rere we aton gbe so. Oh, bro, this Europe wey dey so, eh? Me wey dey sit today so, eh? It was once in my life in this Europe. I dey waka for street, dey go like this for street for Verona, I go dey cry. I go dey waka for street, eh? I go dey shed tears. Yeah. I go dey cry based on the stress, the frustration, the way the country take frustrates me. I go dey waka, dey waka, dey shed tears. Omo. Well, look back. E Germany we get wa, we get be wa Germany. I go very bother. God. Oh God. Me, we to the essay, for sure, they always dey worry me. It will be like fast train. No, the Germany. E dey ticket. E dey ticket. He control me. Ticket, documents, he move forward there. He arrive. But no be small thing now. But at the end of the day, what goes up must really come down. Na, na, wa go, na woman go frustrate you, woman go pursue you for house. You go this street. Where I mean, wa zenia, ya ti oga, oga, oga. We many ga me, okay, don. The man, you are useless man. You are useless man. Me, you go the one say, how those men feel they do am? We be say, woman, you dey feed them. If you are happy, yeah. Understand? Ogwa, ogwa. Ogwa, ogwa, film no balo. No, no, no. Now, if you na loyalty, they just dey humble, they humble. Who do the man, the woman, who need below pa you, yan wa humble, yan wa reba, yan wa gun. My brother. I agree, yes, so now good evening. I really not go. Yeah, take power tap you. Man, no see, I hear power tap you. You to send the request. Social media king, it don't more. Wait, I don't know. Saga TikTok is not very. TikTok now, maybe no, yeah, my brother. TikTok is why suspend the gift you? Oh, why? A gift, but a gift, yeah, a gift, yeah, yeah, my brother. Okay, now they move back. A gift, yeah, yeah. I want a message to Nonya TikTok. Wait, pardon, Ijo wow. You wa. I agree the also. What is the topic now? Now TikTok bring me up. Oh. The topic is my other guy. The lawyer Maro would no mind me a face. You Italy. Oh, na me go TikTok. You go in a go. You go this just. The next one they take believe on live TikTok. So the woman now insist we so ko ya, you know, the girl we handle me Italy. No, the boy, where the boy now handle be the woman with Germany. The woman we no. Unless the body to me, unless I can go in your own. But definitely body and all the your way. You see? So, you know, okay. But when I pay the price, you own, o poor you know, you munu bia. Mind you, o kuna bio me hana area. You get my point now? Everybody okay, you love her. The boy love the woman. Then the boy get pay bride price. The boy pay price then ya. Everybody like okay. Ni ami o kinye ni mu yo hu. The Germany. The boy is okay. Ya gbe ye. Mi na me phone. Yeah, you take. I don't get that. Bad type of reaction. Edimo asụwa ya. Edimo asụwa. So, okay, I'm go to Adobo. Mi o maka de ticket ya mi dige. What's your man call every video call no be again no pay go ji. You know what? If video call you not going on, they call video call normally. They call video call. They follow up. Like, ha. You understand? You know this camera now. You know what this camera go fit do you. You know this Snapchat go fit do you. Ah, the woman dey get the boy. Oh Jesus. Hey, hey. Ah, the woman. Oh, yepa. Neti, well. Ah, okay. The woman you let the boy now be the boy. That the woman is on the wrong. The woman on the now. The woman is going to be give me a second. The man shorty. The man said the man not handsome. The The man now, the man like bed na, the man wey here 1, 2, 3 ja. You understand? Eti ya ka test ne ke collect bride price. Anything na. What's going on with the man? Any man wey no, even so you need the ticket, you know you need the ticket. You know you no. Ah, the woman, oh, he pay go the way boy, he pay ya bride price ni amu yo for wetin. You sure? Oh, no, I said, "Mama, okay, for me, okay. Well, other phone no, I no hear. You no really hear, you no hear me." The man, yeah, the woman, wa. If I don't hear, man, wa, I tell you, yeah. Ade the man ya we bet ye. Oh ya gwale solution yo na. Oh ya gwale concussion mu no da fo no ya ya we bet. The man, okay, you da lo he. You da lo he, no make it, no make it, no. Wa the woman we re. The woman give me gwale kia we oni. The man, he back on you. The man wey the man wa la ni we assassin. Wa say you. Tu ekwe we. Oh God. We be let the woman we to we we. What the way we be sister, oh we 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 because oh we no we no we no we are mi mi. We man dey tell you, see, man dey tell you, see. Social media kiki. Na the woman we are home. Boy, good to say yo. We go we social media. I mean, na the bros. Why you dey post? As you dey wash the plate, why you dey post for inside? Oh, because the thing, the water wey dey come for the top too plenty. So she. Hey God, oh. Allah, not too much. Wow. Hey God. I bet said, maybe said the woman kwe yo ye di mu how no. The man at work. Wait. Ah, no. Yeah, well, Wow, wow. Hey, happy, why you? Yeah, yeah, have a same one. But you can't swim you are. You can't swim you are. You know what? Wow, wow. The woman, Jesus. Hey. The boy don't you worry. Ọmọ why why? Ọmọ regbe, don't know why. Nya ti pain the man. Agele we na time. What worry the woman by the way? And the woman is the problem of this thing so. Eh? What's oh, what me the man? What's a man ka when the man dey no ka test him no ka mu go jo ne? Eh? The man ya mu go jo ne ne ba ido ati e no go dey marry. Ege ne the man ya so ke di ege no ya lo ye ke. O e ti pay yo. What worry woman ni? I wait in any and I worry ya saga. Ima even beg the work no lie, you sick me. See the next. Oh, marry, oh, marry, gbe o. I will not marry man here. For wetin? Oh, marry, gbe o. For wetin? Since they happen abroad, oh. This one. Things dey happen, eh? Wepa. It dey happen. It dey happen. We are in Moteso. You go dey imagine say, na all these people na human being. Wow, wow, man. You go dey want, you go dey ask yourself questions. You go, bro, how far? How you go open? Now what? You go dey send money go your parents, make dem go pay bride price. Woman, you want, you know, For woman wey you don't know, wey you never see for ground. You know, it was this woman ghost. Maybe the woman first see am, you don see am for camera. The woman just want test the man. Because he say, no be person wey for wetin. Madam, you go marry am finish o. For wetin? No return bride price, eh? In fact, you no go still go marry you again o. Eh. We no give am ekwa. Me no be kpenu o, magogo. You know, see, as if you say you yourself say you say you too white, abi? No, okay, no problem. It's better now you end this marriage peacefully. This one go tell you talk for Okay, make dem quit. Before the woman, what do you, when you the woman now, eh? Or who the boy you worry? You understand? Eh, the boy, Who Germany no? Eh, no, na German now. Hey. Ah, Benin woman o. So, ah, the boy at you know. Okwe Germany, so, the man Italian je. Ona wari wera ka ona okijele, ona adie Germany. Owe single mother for that matter. Iye re do gogi. Iye he if you boy your turn, iye he dey wait for another duro. Next week, the guy dey ticket to and fro. You understand? You have to Okay, next week, okay, we regbe. Oh, kwaji wagbo. The woman wey want So, wait, a woman, ni boy ya return a bride price here, nana. True or lie, no here ya return a bride price. Abi tegbe, abi egbe. The estate in ticket of the okay, so next week, no, ya, buddy. It's not, for you, when you run, you need to, you understand? Yes, see. But that you won't be able, you will be happy, you will not go get it now. I'm making sense now. So the woman, okay, problem, you know, kind of. Yes, you know, I mean, when you obviously, you have a mullah, no, it's, you know, you probably see a kegbe, understand? Other good about you. Okay, I'm mullah, what mullah for waiting? Bro, say, no, you talk like this. See, that woman, he reached to saga. He reached to saga, waiting. That's why no. I beg him. The woman even selfie. Oh, be a toast you. That is the reason why e good way be say if man toast you, the man dey far, dey far from you. First see the man first. If you want first knack and knack wetin you want spend the rest of your life with, just knack and make you see wetin you want end your life with. You understand? No, you carry go marry who you never knack first. Who you no know the way man wide reach, whether e sabi lick o, or you no sabi give head o, you no know. Eh? Later, later, he come collect bride price now, he come enter bed now, he come say, "Ah, brother, give me head now." He come say, "Ah, no, my generation never too before o." Then later, later, he come dislike the man o. E no good. E no good. Make, Alpha, make una dey quit all those nonsense, you know? Wey man toast you, if you fit buy ticket, go see am. If you no fit buy ticket, make the man buy ticket come. Eh? Only one knacking, no be problem. No be problem. No be people dey go club, go dey knack who dem no know. Eh? You know how many people carry children wey be say dem no even knack, dem no know give dem belle? Huh? Now what? That one na Obanya, then that woman go marry that man o. If that woman no marry that man, no go still go marry am again. For wetin? This one na nonsense now. So if you wan go return the bride price now, the money no come complete again. E no complete now. You go fit pay the money wey dem take buy drink the day wey dem pay the bride price for the woman head. How come? You just know you're the Mila. If the man come go even buy Mila. Now wetin the woman say make do now? Dem dey do marriage two times. No be once dem dey do marriage. That man shower, no be lie. Pay me, no be lie. No, that woman, you go pay o. You go pay the Emila, the Ize, people wey dey invite, money wey the family spend. Wa pay ya, my guy. For wetin?